Imes Pogda Miyang Tabiri Basing Busur Balana Kurumzari, and Sigi Maruba Pau Pizari. Imphal International Airport, Nong Saba Electrical and Mechanical Workshop Building, Chief Minister N. Birenangasi Sangakre. Raja Sabagi MP Lesemba Sanazavana Wangzinda All S Home Amangasi Hangdokre. Lebasida Oxygen Marankaina Ladibra Haina Prime Minister Narendra Modi Nang Sincre. Loinana, Nasidagi second SS Rakesh Singh Second Division Football League Tournament 2021 Hogokre. Pamucha Khaina Pizari. Imphal International Airport Nauna Saba Electrical and Mechanical Workshop Building Nasi Chief Minister N. Birena Sangakre Nasi Sangariba Workshop Building Gi Sangat Sakat Pagi Implementing Agency Planning and Development Authority PDA Manipur na Oiki. Workshop Building Sangabagi Thorumdu the PDA Gi Chairman T. Robindro Loktak Development Authority Gi Chairman L. Susindro Airport Authority of India Northeast Region Gi Regional Executive Director M. Suresh Imphal International Airport Gi Director Dr. S. Mariapan PDA Amadi Imphal International Airport Gi Official Singna Saruyaki Thorumdu the Wangang Laduna Chief Minister Nahai Implementing Agency Kuding Magna Thabaki Contract Malo Dringegi Mamangda Thabak tu Taunaba Makogi Manpower Technical Knowledge Amadi Darka Labor Pochak Sing Nintina Sem Saraga Tamgadabani Amadi Tawgadoriba Thabak Adugi Ground Situation Fazana Kangdokuna Thabak Adu Matam Chapsana Loibangam Nabahot Nabiu Project Kuding Magpaikat Bada Agency Puna Magna Quality Maintain Tawadabani Haiki School Thingiba, Habal Thingiba, Singaba Thingiba, Nila Pala Thingiba say I Kuiginate, I Kuilady, Kuimanga Taraginate. Mayam Praja, Mayam Punshi Kananavani, Aduna Yaragade, Quina Gomena, Matamatami Pizari SOP, Quina Pizari SOP, in consultation with the Ministry of Health, Adagi Home Ministry, Government of India, my guideline, Aduga internationally accepted norms. Poaching Mayam, Mayam convert of Javanaduna, Yaragadi, Manipuri, Pixupi, Missing Suyamde, and the Masidi Isai Sana, Kara, self discipline, Matudai, Aduna, Adugumodo, Isai Sana, section that she had an Imasima, April Toningi. Rimsta mga suba semester da MBBS tamba sanaton athopam hokiba March tara mga da chingnaningai oiba mawong da laikhidaba dugi achumba langla langjin puthok panghamdana lairiba asi desamna yamna kana yaningdaba phongdokli loinana athuba matamda mishe sige achumba langla langjin puthokadabani ekhoi achumba pami haiduna desamgi thomisingna ngasi didim lambigi sarukda kokaithelda social distancing ngakna protest tawkhre desamna chathagiba protest adubu luchingkhiba desamgi secretary general Laisang Tem Lamjan Bamitai na Fongdokibadi Mani Mahairoi Sanaton gi Mishi asi desamna yamna lumna lawi maramaduna atuba matamda justice deliver tawduna lamdamasi rules of law laiba amani haibadu sarkana utpiu maduna tana chumdaba thabak ama tawraga achumba tawbasingda kihanbagi thabak chathabagum urakpa asina Sanaton Mishi gi asingba langla langjin puthokduna sarkana miyamgi chingnaba asi kokhanbigidabani haiki mahangna makha takibada Sanaton Misigi Matangda Sarkana Chathariba Magistral Inquiry Report Haibadi White Paper Puthokduna Miyam da Mayek Sengna Khanghangadabani Maduna Tabatarabadi Makatana Lamdam Sigi Mahiro Shingi Punsi Kaya Kanaba Achumba Wayal Puthokpiu Haiduna Desamna Lebak Miyanga Amata Oina Kusamnaduna Akan Bakhongjang Kaya Changsingani Haiki Chahi asigi April 13 India ki Prime Minister Narendra Modi na hogdokiba Festival of Vaccination Tika Utsap ki saru ama oina Kakching Assembly Constituency ki MLA Mayanglambam Rameshwar na ngasi Urban
Primary Health Center Kakchingwadi Kamalapareng Ward number 2 da laktuna COVID-19 lagi ngakthoknaba vaccine Covishield ahanba dose kapthokre MLA Rameshona mahaki apopi mamaga loinana mafamaduda laktuna mahaki apopi mamasu vaccine kapthoki MLA Rameshona hai hauzik India da leptuna sandor liba laichat asidagi ngakthok hongnabagi damak India gi Prime Minister Narendra Modi na tika usab haudokuna pak sana COVID-19 gi vaccine ase kapthoknaba thorang lokhat piri COVID-19 ge anishuba wave India da yaurokduna ngasidi state kaya da chaitheng kaya nangle laichat asidagi ngakthoknaba aikhoi punamak vaccine ase kapthohausi COVID-19 ge vaccine kapthoktaba natana laichat asida ngakthoknaba atai pambai amata hauzik phawbagi oina leitri miyamnasu vaccine ase kapthokpiyo haina miyamgi pukning chingsilakhi Dissemination of Youth Red Cross amadi Basic First Aid Training pibagi thoram amang ase Kha Manipur College Kakchingi Youth Red Cross Unit na sinduna college asigi multipurpose hall pangthokre thoram sida Red Cross Society Manipur State Branch ki Honorary Secretary Dr. R.K. Nimai retired IAS Chairman India Red Cross Society Imphal East District Narendra Ningomba India Red Cross Society Manipur State Branch ki Treasurer Dr. Senjam Sunil Amadi YRC Coordinator Indian Red Cross Society Manipur State Branch Athokpam Nabachandrana resource person sing oiduna International Red Cross and Red Crescent Movement gi matangda wangangki amadi thoromda saruk yariba singda first aid training piki ngasigi thorom adu Kha Manipur College Kakchingi Principal P Raguna preside tauki thorom duda college sigi oja sing amadi mahairu sing na saruk yaki Thobal District ke Wangjing Sorok Khaibam Laikai da leiba Palem Panthok Masaikol Kaubat Lup amana lingkhatpa ahal oidaba singna laigadaba All as Home amangase Rajya Sabha gi MP Laisemba Sana Zawbana athoba mitung oina saruk yaduna haunabi matung inna hangdokre Loinana tongan ba lamsingda international gi thakta award fanglakhraba singbusu taramna okre ngasigi thorom aduda Palem Panthok Masaikol Wangjing President Yomnam Mahendra Kumarna Thoromapu aduga BJP Manipur Pradesh ke former Vice President Thokchom Jadumani na akhanaba mitunglen oina saruk yaki athoba mitunggi warolda MP Laisemba Sana Zawbana phongdokhibada Palem Panthau Masaikol Kauba Lup amana asigumba ahal singna lainanaba home ama hangdokpa phangbase yamna nungaiba amadi harawa fawi adumapu asigumba home lingkhatpa se amaromdadi fai aduga amaromdadi Manipur khunai asigi oina afaba khudam amanate kanagumbi mayunggi imung manunggi mari mata kana laijadraba singna home laijaba haibase afabani adubu ngasidi khunai sida miyamgi miyoi kaya mayunggi miyoi kaya mari mata imung manunggi miyoi sing laina makhoigi ahal oiraba mama mapa singbo all as home da thambagi chanabi ama lairakpagum tawi masi afaba khudam nate khunai sida chanariba chanabi system ase semdoktuna aikhoi afaba maikairom da chanaba punna hotnaminase mahaki maikai su pangba yaba mateng sing pangnaba hotnajagi haiki masala ramaga sulai gidaba masula ramaga sulai gidaba to bo pai sulai legaba sugudi kon all as home da phajana ma ko wa pi sembidana seba tawna halam sundu ko gi lemhoriba halora puri consider nuaina thambi badadi akai belati aduga masala leina masula leina magi da su maya ma melaga ko thawai wawoi bidabadi all his from the lakase masima je ko fu thawat kumsi halisu ai ngasigi kano sida ai mayamda ai apil ni Thawal amasung Kakching District ki outer chingba assembly segment taret bot thadabadi yaraga lepadi yadabagi matangda March da phangkiba parliament mifamda puthoknaba kanna hotnarambani adubo March 16 da puthoknaba tawrambadu March 15 da mifam tension kibana puthokpak ngamhodabani mathangi monsoon mifamda soidana puthoknaba hotnagani haina so MP Sana Zawbana miyamda thajaba thamki Ngasi Imphal gi Hayeng Khongbal Ufong Yumpham da laiba Laining Thok Sana Mahi gi Sanglenda Manipuri sakna reba Lilaroi Saurak Pam Hemanta Oza Tolan amadi Yumnam Nelachandra Anibu Sana Mahi Laining gi Mingkhai Lobagi Thoram Manipur Ningthau MP Laisemba Sana Zawbana pangthokre Mingkhai Lobagi Thoram aduda MP Ningthau Laisemba Sana Zawbana phongdokibada Manipur asi tongan ba jati furup kayana punna khundaminaba tongan ba Laining chatpa lamdam amani lamdam segi nat culture awangba thakta lairabasu isagi
hawrakfam masak khangdabana isagi asengba saktam adu mangsilakpada natana Manipurgi apunbagi saktam sagatpa ngamde ningthongna makhatana phongdokhibadi aikhoi isagi hawrakfam khangna chatlabatada malemda lamdamsigi fajaba masak adu takpa ngamgani Manipurda punna laiminariba tongan ba furup singna amaga ikai kumnana amadi furup amana furup amagi thamoi shokba thabak tawdraba matam adutada chingtam animak thong manana chawkatminaba Manipur ama oiba ngamgani haiki Laisang Hidden Women Cultural Academy Yumnam Huidrom Khunyai Lekai na senduna Yumnam Huidrom Khunyai Lekai Community Hall da Holy Festival pangthokre ngasigi thoramduda oinam lukoi Minister Tourism na athuba mitung Padmasri Warepanabana Thoramapu Khetrimayum Jugindro member EZCC Kolkata amasung Thongkhong Lakshmi Municipal Council gi member singna akhanaba mitung sing oina saruk yaki Athoiba mitunggi warod piraduna minister oinam lukhoina haikibada musalaklaba art form sing asi yokhatpa matam yaure nat ki fizol amadi culture na aikhoigi sak taklibani haiba wafam paladuna aikhoina set chariba firol amadi dharma lining laisolbu ngakna chatkadabani haiki tongan ba pala kaya leptuna holigi isai sakki thoramgi manung channa pala lepa yawba singda certificate yanthoki State Bank of India SBI Kakching branch hangdokhibagi tarahum doirak suba anniversary celebration ngasi nungtil Kakching chumnang lekai da leba branch asida pangthokre thoramduda deputy commissioner Kakching Kengu Yuringlana chief guest SBI Kakching branch ki branch manager Chetan Kumari Laisramna president oiki branch asigi chief associate ningthaujam Budachandra su dais ta phamki ngasigi thoramduda SBI bank asidagi nauna loan loba loni tarukta check yanthoki Yen nganu uchek amadi ok na chingba livestock sing organic ki oiba mawongda marang kaina puthokduna maromdom lepchaba amadi chinjakta mipal tangdaba lamdam ama oihansi haiba pandamda ngasi livestock feed research and development private limited thawana chalaiba livestock sustainable project ama ngasi thawal wangmatabada Sikkim Manipal University Silongi guest Faculty Akoijam Jogindrona Hangdokre, Thoramaduda Livestock Feed Research and Development Private Limited Thobalgi Director Indira Oinam Anova Livestock Sustainable Project Asegi Partner Oidiba Company Singi Luchingba Singh Kanglecha Trading Private Limited Ki Managing Director Laisram Rishikanta Sri Generis Agronomy House Ki Marketing Director Thokjom Ranjan Kurumlen Sentha Yaibikol Private Limited Kanguzam Premchandra Madi Salaicha Kaithal Private Limited ki Director Paunam Khaba Miteshu Saruyaki. Haukiba numit kharani asigi manungda Kabru Laifam Len amadi Kabru Lekhada Leiba Laisang Mai Thaba yauna thokiba tawtoksing asi thamoi shokna nungaiti haina Information Center for Hill Areas Manipur Ichamgi President Yuimi Horamna ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada phongdokre Yuimi Horamna makatana pawmising na phongdokhibadi Kabru Laifam asi Manipurda leiriba jati khudingmakini Manipurda khundariba khudingmakini masida lai khurumba changbada yani yaroi haina torokpasi ichamna akanba mawongda kandem tawi loinana laisang mai tharamba asisu ichamna hakchena lawbaga loinana kandem tawi haiki Mahakna makatana pawmising na phongdokhibadi laman khumbagi mawongda atopa jati singna su tawbiganu aduga Kabru area da laiba ichelenau singna kupna yengsinbiduna makatana asegumba thawong sing asi thoktanaba amata oina hotnaminasi appeal tawki singna su tawbiganu aduga Kabru area da laiba ichel inau singna su kupna yengsinbiduna makhatana asigumba thawtoksing asi thoktanaba amada oina hotna minasi haibsi ekoi Information Center for Hill Areas ki on behalf the appeal tawni bani Manipur People's Party Observer Committee ge Chairman Haikre 2020 gi January 3 da phongkiba MPP gi Working Committee ge Resolution number 2 gi matung inna English ani taramapan da pangthokiba 33 suba Lok Sabha mikhalda party segi election expenditure ge account da chay naba lakpadagi yengsinaba Observer Committee ama semduna Working Committee na term of reference piduna yengsinba hawraki account statement asi sembada President masamak suyawi haina Observer Committee na chapchaba khutam phangle
Wafam asi ngasi nungtel press club ta pawmisinga unabada observer committee ki convener K.H. Sarat Chandran phongdokibani mahakna makha taraduna president O Jogendro asi party ki fund yamna chawna sizinabagi responsible fix tawre maram aduna finance management committee da yawriba president yawna miyoi taruk mara leire haina lawre financial rule english ngani tarahumdogi matung ina party ga mari lainaba arakpa paisa khudimak bank deposit tawbaga loinana case book da proper inquiry tawraga changadabani adubu hairiba lupa lakh 63 lising mariput tara amadi lakh tara tare lising nifu ase case oina pukiba leite bank deposit su leite aiba che oina puthorakpa natana maramaduna financial management committee na party financial rule ge 3 clause a clause 6 violate tawi management committee na election ge term of reference ta palliba lupa lakh 63 lising marifutara yauna lupa karor ama lakh tara nipan lising tara tare chani ase lana sisina kre haibagi lengba yaroi daba khudamni Sauriba Makoi Finance Management Committee member Tariat Simakta Party ki Falan Sinaba, Aduga Party Sana Kanglon Amadi Financial Lan Sinabi Damakta Party the Gi Makoi Mara Lady Habigi responsibility so much Adumsu Observer Committee na fixed story. Aduga Loina Hantak Hariba Party Om Tona Jugendrogi group Amadi Krishna Daski group Amadi Apabi group Hariba Makoi Isai Nabasi Matanga date 19 March 2021 the Election Commission of India na Krishna Daski group asibu record tawre haiba Makoi akoina media di akoina uba fangjagi Kwatha khungi lambi tha sigi haukiba tang tara manga fawbugi manungda koilas thaba Haubidrabadi akan bakhongjang kwathagi praja singna changsingani hairamba adu mari leinaba department amadi authority singa wari sanaraba matungda thajaba pibiramduna yanaba purakpadagi khongjang adu handokle hairi loinana yanariba asi thabakta onthokta tarabadi makataba khongjang amuk changsingani hairi Kakching Police Station ge manung channa chumnang chingthakta leiba Vishwanath Mandir Kakching Divine Light Kakching branch ki lambida tractor accident thokpada miyoi ama laikhidraba miyoi adugi maming moirang them yaima chahi yangkhai apokpa laikhidraba ibomcha kawe Kakching chumnang laikai dagini ngasi ayok pung 3 minute yangkhai rom tarakpada Vishwanath Mandir Kakching Divine Light Kakching branch sanglen saba loishanbagi maduda sizinaba watek utek haptuna putharakpa tractor adu lambida masa mathanta accident thokpada laikhidraba miyoi ase sokpadagi Kakching Police ki kangbu amana khudakta changsinduna laikanana ba hospital da pukhatki adubu laikana bangamdana laikhidabani haidi asi bahchang imung manungna lawduna aroiba mathau mangam pangthokre haidi Chandel district laiba tungan ba naga kangluk mapal gi apunba body ama oiriba Chandel naga people's organization CNPO Chandel gi English ngani konmathoi English ngani konmanga fawbagi thau pugadaba office bearer sengi blessing ceremony Chandel district ke manung channel laiba pena ching village community hall pangthokre loinana anobo office bearer sing asege ahanba federal assembly su mafamda da pangthokre Chandel district Christian forum gi president Reverend Turngamna blessing minister oiduna anobo office bearer sing adugi yaifanaba ishoda haizaki Leibak asida oxygen marang kaina leibra haibagi matangda Prime Minister Narendra Modi na yengsinkre ataising health DPIIT steel road transport na chingbagi ministry singsu PM gi yengsinbagi thabakta yawki haidi coronavirus laichat ki sandorakpagi chang yamna wangliba state sing Maharashtra Madhya Pradesh Gujarat Uttar Pradesh Delhi Chhattisgarh Karnataka Kerala Tamil Nadu Punjab Haryana amadi Rajasthan na chingbagi numit 15 gi oxygen supply tawnabagi stock leibra haibadu machatana PM Modi na yengsinki Hairiba state singi demand sing khananaba April 10 amasung 13 matam piri oxygen puthokliba singna pothok hengatna puthoknaba PM Modi na khanganki oxygen tanker singna state amadagi amada puba matamda tax amata loroi dauri cylinder filling plant singna so pung 13 thabak tawnaba khanganki haidi Leiba asida COVID laichat yamna yangna sandorakliba asi thengnanaba government na mapung phana sem sare haina Union Health Minister Dr. Harshvardhan na haikre laichat asi sandorakpagi chang wangkhalaklabasu medical oxygen amadi
ventilators ki awat palaite government medical infrastructure yengsilli oirakliba fivam ase khananaba minister bardana state singi health minister singa loinana hayeng meeting ama pangthokani hairi injection remdesivir gi awat palairiba ase koknanaba manufacturer singna masibu chang yamna puthokna basu minister na khangankhre remdesivir bu lotsinduna thamlamba natraga black market tawramba thengnarabadi action laukatnaba mari lainaba authority singda minister bardana khangankhre hairi Minister nangasi AIMS Trauma Center Facility New Delhi da chatuna ingsinki makatana numit kharani healthcare center singdasu chatuna ingsingani hairi COVID ki fivam laksan na ba hona bada leba aseda hena faba equipment sing lai hairi sanabagi pau District Sports Association Kakching na senduna ngasidagi association asige playground da second SS Rakesh Singh second division football league tournament 2021 haudokre tournament asi haudokpagi ngasigi thoramda District Sports Association Kakching gi president Y Mangolja umadi second division football league DSA Kakching bu sponsor tawriba SS Rakesh na president member sing oina dais ta phamki League tournament asida apunba team taruk na saruk yari team sing ase group ani thok na khaidokli ahanba group A da LMLCC Langmaidong FSC Kakching amadi FC Kakching Khunau aduga anishuba group B da na SDO Palen RFC Hyanglam amadi KYWAC Wabagai yauri ngasi ahoba numit ki ahanba match da LMLCC Langmaidong amadi FSC Kakching anina sana kibada LMLCC na FSC bu panjal manga anida maitiba pikre LMLCC gi panjal sing adu Avinash na match ki minute 18 amadi kun manga A Umakanta na minute nifutaret Y Priyo Kumar na minute marifumapan amadi Syam Sundar na minute marifutara chatpada chanki FSC gi panjal sing adu na TH Benjamin na minute humpumapan amadi Y Naresh na minute marifut chatpada chanki bani aroibada maroiba pau mohna bizari Imphal International Airport da Nongno Saba Electrical and Mechanical Workshop Building Chief Minister N. Biden ngasi sangakre. Rajya Sabha gi MP le semba sana zawbana wangjing da all as home amangasi hangdokre. Leiba sida oxygen marang kaina lairibra haina Prime Minister Narendra Modi na ingsinkre. Loinana ngasi dagi second SS Rakesh Singh second division football league tournament 2021 hangdokre. Ngasigidamagtadi pawdam matang sida loijari miyeng tabiribasingbo amukan na khumjari